Léif Matbierger a Matbiergerinnen, haut um 17 Februar feiere mir zu Lëtzebuerg den Dag vum Iwwerschoss. Et ass mir eng grouss Freed, am Numm vun der ganzer Regierung Iech en Happy Overshoot Day ze wënschen. Allerdéngs ass och dëst Joer de Katar nees virun eis. Ze vill vun eise Matbierger sinn ze Fouss oder mam Vëlo ënnerwee an hënneren eis Autofuerer. Ze vill Aarbechter schlofen an der Nuecht, ze vill Geschäfter sinn owes oder sonndes zou. Wärend se am Katar d'Stadie klimatiséieren, si bei eis am Wanter nach ze vill Terrasse kal. Ze vill geschützten Zonen bremsen de Bau vun eise Shoppingzenteren. Glécklecherweis consomméiere verantwortlech Bierger an Entreprisen mat der Hëllef vun dëser Regierung ëmmer weider an ëmmer méi Ressourcen. Mir schaffe fir Iech einfach Léisungen aus, fir dass d'Geschäfter méi laang opbleiwen, fir dass Fligeren an der Nuecht fléien a fir dass mir ëmmer méi an ëmmer méi grouss baue kënnen. Zesumme gi mir eisem Land déi éischt Plaz, déi em zousteet. Zesumme réckele mir den Dag vum Iwwerschoss weider no vir. Mir zielen op Är Ënnerstëtzung. Merci.